Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Maaf, Jok, gue bukan cewek gampangan. Emang lu nggak terpesona apa sama ketampanan dan kemewahan gua? Udah ya, gue mau naik gojek aja. Sialan bener, baru kali ini gue ditolak setengah mateng sama cewek. Sombong banget lu, Santi. Lu udah bikin gue sakit hati. Lu harus terima akibatnya nanti. Lah, lu ngikutin gua? Di, pede banget. Kan lu tahu, tadi gua ngalorin, lu ngidulin. Ada juga lu yang ngikutin gua. Kerajinan menanan ngikutin lu. Deketin lu aja. Ogah gua. Apalagi ngikutin. Lah, gua juga ogah banget deketin lu. Sorry ye. Udah sono lu. Lah, lu lah yang sono. Lah, yang duluan di sini siapa? Romerlah dasar. Lah, lu ngatain sama gua songong banget. Iya dasar leha janda. Wah, lu begitu ngatainnya. Kagak terima gua. Lah, lu ngapa ngatain duluan ayo? Lah, ngapa lu? Lah ngapa? Lah, lu ngapa? Lah lu ngapa ayo? Lah, ngapa lu? Lah lu, lah Lah, lu yang ngapa? lu, Lu, lu. lu. Stop, stop. Lu lepasin kagak lu? Kalau kagak, gue panggilin wasit nih dari Oman. Dua duluan ingetin sama gua. Lah, lu ngatainnya gua janda. Kalau ngatain mah, ngatain aja. Kagak usah gelar dibawa-bawa. Udah. Dah, kayak bocah lu berdua. Bertiga malu, Ing. Diem lu. Udah ngikut gua lu berdua. Kita ke pos. Gua buka dah, biar cepet kelar urusan. Wer, lu beneran demen sama adik gua? Demen, Ing. Lu juga demen kan, Uk, sama adik gua? Kuan, kagak usah diragukan lagi. Sekarang lu pilih dah, adik gua apa persahabatan kita, ayo. Waduh, kagak ada pilihan ketiga apa, Ing? Ya gampang-gampang aja apa pilihannya. Itu mah susah banget, Ing. Udah jawab buruan. Gue pengen tahu mana temen, mana bukan. Lah, kagak bisa begitu, Ing. Yang namanya temen mah tetep temen, walaupun jadi ada ipar. Wah, Wah, gue setuju itu. Apaan sih lu? Lagi ngikut-ngikutin aja. Oke, kalau lu berdua mau jadi adik ipar gua, tapi nggak mungkin kan? Adik ipar gua ada dua. Mau nggak mau, lu harus berantem buat ngerebutin adik gua. Terus ujung-ujungnya kagak akur dah sampai tua. Mau lu begitu? Ya berarti harus ada yang ngalah salah satu dari gua. Ya udah lu ngalah, Wer. Wah, enak banget lu kalau ngomong. Gue rujak lu dompet lu. Udah, sekarang begini dah. Intinya persahabatan kita jadi taruhannya. Kalau sampai lu berantem gara-gara adik gua, berarti lu lebih milih keluar dari pertemanan yang kita jalani selama ini. Gara-gara lu ini, Wer, ngapel diem-diem. Huh. Lah, gue lu jelek-jelekin ayo. Tuh, mulai lagi dia. Udah pokoknya gua kagak mau tahu. Kalau lu masih begini aja, cukup tahu gua sama lu berdua. Iya, Ing. Halo, ngapa Nyak? Astagfirullah, kecelakaan di mana Nyak? Terus sekarang Santinya di mana Nyak? Yaudah, tanya ke situ dah. Ngapain Santi? Ing, Santi? Udah yang ikut gua lu. Lan, mulai hari ini lu gue pecat dulu ya, Lan. Buset, oke terus gua mah. Baru tiba ngecat. Ngelas juga gua bisa. Ya, Den. Lu aja deh, Den, yang bilangin. Suara gua terlalu halus buat ngomelin orang. Heh, Milan. Gua gak enak masalah. Ya, adalah. Rugi mulu kita kalau dia yang nganterin ini. Lah, tanggung jawab lu lah. Kan lu yang ngajak. Nah, bener itu, Den. Gua aja agak percaya sama dia. Ya, medet. Denger juga kagak lu. Lagi bener-bener aja. Udah, mana telurnya? Gua mau jalan lagi nih. Nah lu, gimana nih, Le? Udah lu bilangin aja kalau telur sekilonya 30.000, Den. Biar dia kagak ngasal lagi jualnya. Milan. Telur sekilo harganya 30.000. Jangan dijual 10.000. Ntar Kagak gajian lu yang ada. Pantes kemarin gasik banget abisnya. Orang ngomong kek dari kemarin. Iya, gue lupa bilangin. Udah gitu lu Romana semangat banget, kagak pakai nanya-nanya harga lagi, langsung main jalan aja. Ya udah, sini gue jalan lagi. Anggap aja kemarin uji coba. Uji coba kentut. Yaudah, jangan salah lagi nih ya. Awas lu kalau salah lagi. Gue korek kuping lu pakai pacul. Gimana, Lai? Ya udah, kasih kesempatan lagi dia. Ilok kalau udah paham masih begitu lagi. Yaudah, gue siapin dulu dah telurnya. Gue udah nyarap, Den. Mentanya aja sini buat beli rokok. Ya, dialah, diangut lagi. Kagak ada yang nanyain lu nyarap, Milan. Gue mau nyiapin telur ono buat lu jalan. Oke. Lah, kok ada lu, Kam? Lah, kok ada Mang Toing? Siapa yang sakit, Mang? Adik tiri gua habis ditabrak orang, Kam. Ada diri Mang Toing. Yang mana, Mang? Nih, kagak kenal deh lu caranya. Lah, ini mah cewek yang saya bawa ke rumah sakit, Mang. Oh, jadi lu yang nabrak adik gua. Lah, bukan, Mang. Justru saya yang nolongin, Mang. Sorry, Kam, sorry. Habisnya gua kesel banget, Kam. Datang-datang di teleponnya gua, katanya adik gua ditabrak orang. Tapi lu tahu kagak siapa yang nabrak Santi? Kagak, Mang. Dia langsung saya bawa ke rumah sakit, terus ngabarin keluarganya. Ini baru ponakan gua. Bagus, Kam. Terus apa kata dokter, Kam? Kata dokter, adiknya Mang Toing kehabisan banyak darah. Ya Allah. Terus adik gua sekarat dong di dalam. Alhamdulillah, udah enggak, Mang. Soalnya golongan darah dia sama saya sama, Mang. Jadi saya donorin darah saya. Ini saya lemes nih. Kayak sih mau pingsan ini saya. Buset, dia langsung pingsan. Tapi terima kasih banget ya, Kam. Lu udah mau nolongin sekaligus donorin darah lu buat adik gua. Gimana deh lu, Ing? Alhamdulillah baik-baik aja, Nyak. Berkat Nakam. Nakam siapa, Ing? Nih yang lagi pingsan nih, gara-gara donor darah buat Santi, Nyak. Ya Allah, makasih ya, Tong. Keponakan saya itu, Cing. Pret. Pokoknya cari tahu, Ing, siapa pelaku yang udah nabrak adek lu. Belum tahu siapa gua kali dia. Iya, Mbak. Ntar dulu, yang penting Santi sehat dulu, Mbak. Terus adek lu di mana sekarang, Ing? Masih di ruang ICU, Mbak. Tapi kalau kata Nakam, udah mulai membaik kondisinya, Mbak. Bener-bener baik hati ini bocah. Cocok ini dia kalau gua jodohin sama Santi. Gue yakin dia bisa ngelindungin Santi. San, ini Nakam yang nolongin lo, sekaligus donorin darahnya buat lo. Makasih ya, Bang Nakam. Iya, sama-sama, San. Berarti darahnya Sinta menyatu dong dengan darahnya Nakam. Oh my god. Ini yang dinamakan sakit tapi tak berbau. Udah jangan lebay lu berdua. Kalau jodoh mah kagak bakal kemana. Buktinya Nakam yang kagak ngikut bersaing sama lu, ternyata dia yang dijodohin sama bapak gua. Iya paham, Ing. Kam, kalau emang lu mau sama adik gua titip dah adik gua, jagain baik-baik. Gua yakin lo orang yang bertanggung jawab. Iya, Mang. Yang jadi masalahnya Santinya mau kagak sama saya. Saya kan kagak punya apa-apa, Mang. Santi mau kok. Dari tatapan mata Bang Nakam, Santi yakin Bang Nakam bertanggung jawab. Lelaki yang bisa bertanggung jawab pasti bakal membahagiakan wanitanya. Tuh, lu denger sendiri kan? Santi udah mau sama lu. Lu mau nggak? Iya udah, saya mau, Mang. Bismillah. Jadi sedih gua. Berpelukan, Uk. Cengeng banget lu laki-laki. Lelaki macam apa lu? Bodoh amat.